E gran notisia ku tin awe ku eigenlijk ya kaba pa algun tempu nos trahando duru pa logra esaki. Nos a sera un kombenio e tres klupnan dor e aliansa aki nos a sera un kombenio huntu ku US Coach Education, US Soccer Education. Esaki ta hasi un kos, esaki ta algu históriko pa tur e tres islanan. Unda ku RCA, Victory Boys i Flamingo lo tin 26 coach total lo ta partisipando pa yega na nan day license. Esaki lo bai ta di 23 pa 27 di yüli aki na Aruba mes, unda ku dos instruktor internashonal di US Soccer Education lo bin Aruba i lo duna nos e kurso aki. E kurso aki, e biaha aki ta eksklusivamente solamente pa e coachesnan di RCA, Victory Boys i Flamingo, pero e idea ta ku den futuro, pasobra esaki no ta ta un biaha ta bai ta, nos ta bai trese nan mas biaha i den futuro nos ke hasi esaki tambe pa tur club available riba isla di ABC. Dus pa e otro coachnan di otro teamnan tambe por meld nan mes an i asina tambe hasi nan day license. I asina aki eigenlijk RCA i Victory Boys i Flamingo eigenlijk ta duna man na otro clubnan pa asina yuda hisa e nivel di di nos futbol riba e paisnan aki. Esaki ta prome biaha ku US ta sali for di for di nan pais i bai un otro kaminda pa duna e kurso aki i nos ta e prome ta ku ta bai haya esaki den e region di Karibe i tambe den Concacaf. E daylights aki ta ta veld den tur den full Concacaf region i nan ta bezig ta level up e ta bira den nivel di UEFA di Europa. Dus esaki ta eigenlijk in kombenio pasobra e World Cup ta bai ta na 2026 i nan ta bezig ta level up i asina e ora nos license ku nos tin kinanan ta bai ta rekonosí mundialmente. Nos ta hopi, hopi, hopi kontentu ku e promé stapnan ku nos por ja eigenlijk mustra mundu e e forsa di e aliansa ku nos a firma na yüli, awor ki 23 di sèptèmber pa 27 di sèptèmber. E oportunidat pa e 26 coaches di nos tres club awor aki bai kuminsá un coaching pathway ku lo engrandesé futbòl no solamente di nos clubsnan pero di nos pais tambe. Dikon? Pasobra awor aki nos muchanan no solamente ta haña coachesnan ku tin nan lisensia pero tambe e coachesnan tin akseso na tur e resourcesnan di US Soccer. Dus un stap sumamente grandi, un stap históriko manera bo splika. Nos ta orguyoso, nos ta kontentu i ya awor aki nos ta keda ban pa futuro.